Meghalayani mande sakantian dingtanganiko am·enga. Senge dongenga, ma·ringenga, ma·ringenga, A·chikkuchide ma·ringa ine agana. Ia gital sorkariko nikna ma·ringenga. Da·o dongenggipa government-ko galna ma·ringenga. Teacher-rang ong·jamaina, government employee ong·jamaina, old age pension man·gipa budepa buchuma ong·jamaina. Ua nang·ni songadam nokadamo manderangna kam ka·e on·gipa ASHA worker ong·jamaina, Anganwadi worker ong·jamaina, Anganwadi helper ong·jamaina. Ua chadamberang jemangan service-na aia man·gnok, service ong·katjokna, ine service galemina, cha·bokako man·giparang, iamang gimikan ma·ringe sengenga, basako election ong·gen, ia government-ko ra·gale, gitalgipa government-ko rikgen. Gitalgipa government-on badia party, badia party donga? Gimik party-an apsan government-o donga. NPP, BJP, UDP, HSPDP, PDF, Congress-ni MLA-rangba uchin katanga, indirectly-de apsan uade. Iade Congress-de, frankly aganode, dongna nangana dongenga, indiba agan rika, grong rika, funding-de gimikan BJP-ni. Aganatenga. Uni gimin, da·alo jensalo Meghalayani manderang, A·chik a·songni manderang gitalgipa sorkariko rikna nanggen, node Isolni on·gimin uianiko, ma·sianiko jakkalgenchim ong·ode, nikako nike, knako name knatime, jensalo ku·monganiko dakgen. An·tangtangni bilko dongrime, unode chu·onga gita nambarrangko man·gen. Sorkariko rikgen. Unan krenga, unan ku·monganiko dakenga. Da·al indita hajal hajal. Ia hajal hajal mande i·bakgiparangde gimik constituency-nide ong·ja. Maina ramarang chel·a, sobarang ong·enga, chel·begipa biaprangoniko inona rimbana nangani dongja. Maina gipin biaprangoba chinga program-rangko ong·atangkugen. Uni gimin, ia gimikan manderangni okkrianiko mesokenga, maina okriengana, gitalgipa sorkariko man·na okrienga. Uni gimin, angaba okrienga, ang baksa, ia songadam nokadamo donge, ia party-ko rikenggiparangba okrienga, sorkari gitalko rikna okrienga. See, it depends. It depends. Da·ode, bano bano NPP ming dakrikenga, bano bade UDP ming dakrikenga. Say for example, Khasi Hills-o, unode mostly UDP ming, HSPDP ming, PDF ming, even with Congress, dakrikenga. Uno NPP-rang bang·ja. Garo Hills region-ode TMC ming, nang·ni NPP ming dakrikenga. Mitamode BJP mingba dakrikenga. Maina mitamode NPP-de gittamgipa brigipasa. Uni gimin ia situation ong·enga da·o. Ia bisongni sorkario donggipa party-rang, NPP donga, BJP donga, UDP donga, HSPDP donga, PDF donga, aro gipinrang donga. Ia gimikan uiaha manderang ia sorkariko gale gital sorkariko rikna gisikni chaksuani bilongen dongenga. Okrengani gimikan ma·sia, uni giminsa BJP-ba da·o napgitikjok. Napgitikimina uchi uchi banoniko, bachaniko, manderangko rim·gittikimina candidate on·enga. Party-ko organize ka·jokma, rim·gitike candidate on·enga. Iara maia? Iara, it is indication that they already know what is happening in the ground zero. Maina there is a vacuum. There is a vacuum. They think that, okay, by blaming NPP, by blaming the government, of which they are integral part, an·tangtangkode like kettle telling the pot black indake aganenga. Ia government-ko matnangemna da·o BJP aganemna bisong nambata government-ko rikena. Maidake, ia government-ko chalaigipa BJP, remote control gita, border issue ong·jamaina BJP-sa dictate ka·a. Aiwa nang·ni ILP ong·jamaina BJP-sa dictate ka·a. ILP-ko demand ka·jok, assembly-o resolution ra·jok. ILP-ko maini gimin jinma gimik political party assembly-o resolution ra·e demand? Maina, jensalo Citizenship Amendment Bill-ko Parliament-o pass ka·e Citizenship Amendment Act ong·ataha. Manderang bilongen nikchamsoemna uiaha, jajrengaha. Aia uia Citizenship Amendment Act-ko jensalo ra·gate kam ka·na a·bachenggen, gipin a·dokoni, gipin a·songoni ia niamo pangchake re·bana man·gnokna. India a·songona re·bana man·gnokna. Bangladeshni ong·jamaina, gipin a·songoni ong·jamaina iarang re·bana man·gnok. Re·bana man·e bano donggen, sani a·dok chigao? An·chingni a·dok chigaonaba napnaba donga inesa, uni giminsa ILP-ko demand ka·taiaha krenge. Uni giminsa gimik political party-n ia gital situation-o, there has been a complete emergence of new situation. Therefore, we all collectively took a resolution in the assembly to urge upon Government of India to implement ILP. And what happened? What happened? Though they talk big in the floor of the house, dal·e dal·e agana, Chief Minister-ba agana na·song resolution ra·bo, resolution ra·ode chinga bakan man·baigen ineba ong·jok. Maina togia. Ia togiara maini a·sel? Ia gimikan, ia jekon Chief Minister Assembly-o agana ua ku·rangde indin aganasa. Bil gimikde, hai ua Delhi-osa. Bil gimikde, hai ua Guwahati-osa. Gipinsa remote control dake control ka·enga ine ia gimik sakki on·a. Una agre na·song nibo. Maio mangmang problem ong·jaenga? Maio mangmang problem ong·jaenga? I tried to find out why the legal mining has not started, even after the judgment of the Honorable Supreme Court in 2019. Maina ong·jaenga? Honorable Supreme Court aganjok illegal mining-kosa bon ka·bo, legal mining-ko a·bachengna pilak kamko ka·bo. Maina legal mining a·bachenggen? Sawa dakjaengako? NPP aro BJP apsan meli dakjaenga. Maina koilade, coal-de state-ni subject-rara ong·ja. Coal-de state-ni subject ong·jani gimin union government-sa control ka·a. Uni gimin BJP is very much in the whole involvement in as far as prevention of this legal mining is concerned. Bisong ku·chakjama, mija 2018 election-na skang. What did BJP commit to the people of the state in the city of Meghalaya, in Garo Hills, during the election campaign? Didn't they promise that once they are able to form government with the blessings of BJP, they promised that all these things will be resolved. But what has happened? Have they not lied to the people? Togijama manderangko? Togiako nikchakjok. Togiani victim-rang. The people of the state of Meghalaya are victims of nothing but complete betrayal. Complete betrayal. Citizenship Amendment Act ong·ataba iaban complete betrayal. Mining, legal mining-ko a·bachenggijaba complete betrayal. Chadamberangna service-na galgiparang, service-na apply ka·giparang, ka·donge ka·aha, vacant donggiparangna, iamangni service-ko on·gija donchipemina, cha·sote gala manderangni ka·donganiko. This is one of the biggest betrayal of our young, budding aspirants for jobs. Bilongen duk ong·a, ma·giparang duk ong·e, dedrang duk ong·e, mitamni age-de over ong·jok. Uni gimin, these are the greatest betrayal. Mai dake ia manderang da·alo, manderangni mikkango ibai mai dakgipa tol·dapaniko agana skienga, mai dakgipa tol·dapaniko agana jotton ka·enga. We will see and we will enlighten our people. Manderangni uiani, ma·siani aro seng·anio anga bebera·a. Manderangni ka·kimchae gital sorkariko rikna am·enga ingipako an·ching A·chik a·songni ki·tik ge·brio nikenga, Meghalayani ki·tik ge·brio nikenga, uni gimin gital sorkari ong·gen. TMC-ni government ong·gen. Incomplete ong·oba, nang·ni wak aro achakni golpokode nong knabamo. Ia Ganor project-ni giminde na·song ini golpokode dingtange knabo. 2007-o iako tender ong·atemina anga foundation stone songjok. Uni ja·mano 2008-o chinga government rikna man·jaha. Uno mitingo sianggipa sagi Dr. Don Kumar Roy Chief Minister ong·a, Conrad Sangma Power Minister ong·a ne. Uni ja·mano mai ong·a, ia Garo Hills-na skanggipa power project, hydroelectricity project, skanggipa an·ching A·chik a·songna angni ra·bae on·gipa. Kamrang a·bachengna gita foundation stone songjok. Tender ong·atman·jok. Tender-ko allot ka·chipgija done, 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 done. Ja·manode niam donga, tender-ni validity period donga. Badijok. Tender validity period ja·mande apsan damode ka·jaojok, machine-rangni dam batjok, cement-rangni dam batjok, nimna ka·jajok gimikan. Donchipjok, uko anga government rikani ja·mano 2010-o a·bachengna gita kam ka·a. 2009-o chinga a·bachenga. Anga ino power department in charge ong·enga, Deputy Chief Minister in charge power. Iko a·bachengtaina kam ka·jok. 2010-o anga RIDF-ni tangkako, Rural Infrastructural Development Fund inggipako ra·baemina ia scheme gimikna tangka on·jok, dongman·jok tangka, RIDF-ni tangkachi ka·na nanggen, nimna. Baitana anga ia gimikko inan on·jok. Ia an·chingni A·chik a·songni skanggipa power project mikkim gnanga iko matchote somoi gita on·ongkan nimna. Kamrang a·bachengjok. Tangka dongman·gimin, there is a TIED fund, TIED, TIED. Iming katapgimin tangka donga. Da·ode iko 2018-o inaugurate ka·na nanga. Maina power project-rangkode matchotgijade ka·drakna man·ja. Uni gimin 2018-ni December da iko matchotgen ine mina inaugurate ka·na. 2018 December-o manderangna iko dakpalna gita pakwatgen, dedicate ka·gen ine tik ka·jok. Indiba, ia 2018 December sokna skang, March-ni 6 tariko anga government-ko wate on·a. Government gital ong·aha. Government gital ong·ani ja·mano mai ong·jok ia power project? Maina bilsi 5-o da·o ia mai bengkua? Ikode English-chi agana milching cow dake jakpala. Milching cow. Mikboka tangko chu·sokatna inikode sepi sepi ra·na jakkaljok. Uni gimin ino Ikode enquiry ka·atgen. Sorkariko rikani ja·mano ia Ganol project-o mai irregularities ong·aha, anga enquiry ka·atgen. Ia project, an·ching A·chik a·songni manderangna skangko ra·bagipasa, iko saniba mikbokako chu·sokatna ra·bagipa ong·ja. Uni gimin da·alo, iani gimin, iko matchot srapjaemina, jekoba alam alam, chingni bimingko sena man·akan, inggipao dake donanggipasa ong·aia. Indiba, there is more than what meets the eye in respect of Ganol Power Project. Uni gimin ambino, sorkari rikani ja·mano, an·ching golpogen. Education-ko tangdoatna da·o donggipa government-rang skulrangko chipe donenga. Skul kuligiminko chipe donenga. Ia manderangchi man·genma, bisongko sing·chengbo. Skulko chipe dona ong·ode, ia gitcham skul hane, songadam nokadamo kuligimin skulrang maina chipana? Teacher appoint ka·jana. Mai dakgipako? Ia vacant ong·gipana teacher appoint ka·ja. Da·sio gita ian police-koba appoint ka·jaode, teacher-koba appoint ka·jaode. Gipin gipin job donggiparangkoba bisongde appoint ka·jana, da·ode contractual-na. Maiko contractual minga? English-chide hire and fire system of employment ine agana. Ia sakoba rakkibo, namnikjajogo galet. Rakkibo, namnikjajogo galet. An·chingni chadamberangnara iara security ong·engama? Job security ong·engama? Saniba namnika namnikjana, nang·ko namnikjaode tinge galetaina jokna. Indakede chadamberangna ka·donganiko on·na man·jao. A·song nosto ong·gen. Skango, na·song ua nang·ni French Revolution-ni gimin poraibo. Russian Revolution-ni gimin poraibo. Maini gimin Russian Revolution ong·a? Aro revolution-ni ja·mano mai ong·a? Singhasono asonggiparangko dingtangmancha ra·gale gala manderang jinma jinma. A·songo songdonggipa mande gimik man·jawaha na·song chingko cha·boke cha·na inemina. Indiba, ini bite nama ong·jane. Uni giminsa, ia da·alo, ia government da·o dongenggipa government-ni system manderangko contractual appoint ka·gen. Contract appointment. Contract appointment-de permanent ong·ja. Anga inan agana, ua doctor-rangko contractual appointment ka·a gita dake, 3F-o appointment ka·e donai. Angni baitaba chang aganmani mijangmang interview call ka·jok. Na·a doctor ong·emina, na·a bilsi 5 3F-o appointment ka·ako man·e dongode, bilsi 5 ja·mansa interview ra·ode, angni junior-rang apsan interview ra·na nanggnok. Angni junior-rang anga apsan level ong·na nanggnok. Mitamode junior-an nang·na senior ong·a nanggnok, as per the gradation list. Uni gimin indakede justice ong·ja. We talk about justice. Justice. Equality. No discrimination. Iade discrimination. Sakoba senge dongengama? Demechiktan pass ka·bakan senge dongengama iarangara? Indakgipa ong·naba donga. Angni demechikko senior daknaniba, saobarang dakna sandina nanggen iarangkoba. Sandina nanggen iarangkoba. Maini gimin ia employment-rangko ia indake dake delay ka·e ka·e dongenga? Maini gimin police-ni employment-ko da·onaba vacancy-ko create ka·e, election notify ong·jok da·o. Ka·kugen bisong. Chadamberangni ka·dongani. Angona ibaimina agania maina nigi dakenga sa. Uina skaenga chadamberang. Uni giminsa ripengrang da·alo ia re·baenggipa election-o manderangni cha·tote nikgimin government. Kari brapakode kari brapani ingen. Uni gimin seng·giparara, uigiparara, ma·sigiparara an·ching A·chik a·songni manderang, an·ching Meghalayani manderang. Re·baenggipa bilsi 5-o indake manderang skime janggi tangna nangjana gita da·o bilko man·o, ia bilko jakkalani somoi ong·enga. Election-o apsan monge angni party, angni da·o gital party an·chingni A·chik a·songna, an·chingni Meghalayana dangdike on·na, jatrangna kam ka·nani ra·bagipa ia party-ko ja·dilsatna kam ka·na ku·mongani ong·enga. Honorable Supreme Court judgment on·man·jok. A·dokchigani nokgiparang koilani ia a·ani a·bigilni ka·mao ning·ao donggipa gamjini nokgipaba ong·a inemna order man·jok. Uni gimin ia kamrangko ka·na gita niamo pangchake a·bachengna gita gimik kamrangko matchote on·bo ine sorkarina aganjok. Iko ia sorkari dakchak. Indiba iko anga aganenga. Iako dakna gita sorkarini kam ong·a. Manderangna janggi tangani cholko, a·dokchigani nokgiparangna income-ni source-ko tarie on·na an·ching sorkarini kam ong·a. Manderangchi seoke man·a, seokako man·gipa manderang nokkol gita kam ka·na nanggen. Chinga ikon da·alo TMC-ni gita aganenga. Election-ni ja·mano sorkariko rikgen, koilako niamo pangchake kulie manderangna janggi tangna cholko bang·e tarie on·gen. Resources-rangko. Da·alo na·sima nikenga district council. District council beton on·na man·jaengane. Ching·jokma beta jong·jok beton on·na man·jaenga. Indide district council-ni mai obosta ong·na am·enga? Ambinode district council bon·chipgen niari dongode, Niari dongna man·jawa an·ching. Uni giminsa, ia koila chu·ani, ua ro·ong palani, ua nang·ni rongchun palani, iani danga gimikni royalty-ni share District Council-o donga. Da·alo mai ong·enga Meghalaya-o, na·song nibo. Iange nibo royalty-ara District Council-ona sokbaengama? Koilade i·aenga. Koilade i·aenga. Koilade i·aenga ong·ode, District Council-de royalty man·jaenga inode, bachi i·aenga tangkarang? Uni gimin da·alo, A·chik a·songni manderang, Meghalayani manderang, gimikko nikenga. Ia an·chingni a·dokna chigana, dedrangna, chadamberangna, cholko tarina sokbanagipa danga, District Council-ko mikkim gnange chalaina man·a gita nanggipa dangarangko sokatna nanggipa tangka paisarang iarangoniko ra·baa. Uni giminsa ripengrang, ia kakket ong·e, jatna je gamjinko an·ching sorkarini gita, sorkarini sundukona sokatna nangenga. Iako name sokate iako jatna dakkalna nanggen, jatni namgnina, manderangni namgnina, state-ni namgnina. Uni gimin, ia koila chu·ani, koilako legally chu·na a·bachengna gita daitoko chinga TMC ka·kimcha·e, krenge, chinga ta·rake a·bachenge on·gen ine da·alo na·simang gimikan kawagani.